Rally Estonia on teist aastat järjest ametlik WRC etapp. Kui eelmisel aastal oli see pigem eri olukorrast tingitud, siis sellel aastal ollakse see täie õiguslikult välja teenitud. Seega tähendab üht. Ka mängus WRC 10 on võimalik virtuaalsete Lõuna-Eesti teedel kihutada. Ka meil avanes see võimalus ja me proovisime järgi, kui hästi õnnestus mängu arendajatel tabada Elva kiiruskatse.